Nyai, Diah Rarung, Nyai. Kok kéné kok bisa, Nyai, né? Yo, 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 patih mati anak itu. Nah, dengéng, dengéng matan cai. Aku mirip tulis ini. Nih, Diah Rarung dadi paksi raja Pandawa cai. Sing buka cai lakar mati. Éh, Nyai Rarung. Yén mirip pamongkén kawisésan Nyainé, sentokang jani. Né kadi madri sing kapikiran nang tata. Kapramatian kaya nika. Né kadi